Je li Ignacij? Evo, sada, zato što je Ignacij. Udari ga. Moji pink. Udavi ga, tako, zagrlo. Koliko mu iščupa? Hajde. Prst u oko. To. Sad zabij prst u oko. Ne možeš to usta, zaradit ćeš u nos. Tako. Evo ga. Vino. A? To ne dira, vidiš da spava. Pusti je, da ti mene varaš. Cijelo te vrijeme dira, ako im glavu ne diraj. Good morning. Što si ti? Dira me sve. Ko? Mama. Čuvaš štocu? Ajde sad je štocu, udari slobodno. Ako pođe na tebe, ja šiga. Ajde. Pa nemoj promašiti, će to u ruku promašiti. Sad ugla. Hvala unesi, svijet. Kako je pala unesi? Će to štocom u glavu. Nemoj sad probuditi opet.